Y mi ta agradecido cu mi ta sinti cu gobierno Americano, na prome lugar, tin oido pa e clamor aki, e solicitud aki di gobierno di Aruba. E bon ta cu no ta Aruba so a expresa e preocupacion aki. Durante diferente reunion cu vicepresidente di America, Kamala Harris, tabatin cu diferente prome minister of gobierno den Caribe, varios otro pais den Caribe a expresa cu mientras cu nos ta den transicion energetico, nos ta bayendo pa gas, nos ta expandiendo nos wind farm, nos wind energy, nos ta expandiendo solar, bateria, no, no, nos ta haciendo full esfuerso di transicion energetico cu ta e caminda pa no solamente tin un medio ambiente limpi, un pais limpi pa calidad di bida di nos pueblo, di nos comunidad, mas tambe pa baha prijs di awa y coriente permanentemente. E realidad ta cu, mientras tanto, den caso di Aruba specificamente, nos tin programa ongeveer pa 30 luna, bo mester, nan ta bisa bridge, bo mester sobrevivi, surpasa e momento dificil unda cu tin cu tin crisis energetico aki causa door di guera di Rusia y Ucrania, cu ta afecta e prijs di petroleo, pa locual afecta e prijs di heavy fuel oil, pa locual e prijs di awa y coriente na nos comunidad, pa nos pueblo, nos comunidad, tambe ta afecta. Pa nos por sobrevivi e momento di transicion aki, nos mester por wordo duna e oportunidad pa FEMSA RDA, segun e specs, specificacion cu web mester, cumpra heavy fuel oil mas barata cu e solo proposito pa nos por baha prijs di awa y coriente, sobrevivi e 30 luna aki mientras cu Eagle LNG ta implementando su proyecto, pa asina web e ora aki 30 luna switch pa gas y unda basicamente e prijs di heavy fuel oil lo no afecta mas e prijs di awa y coriente, pasobra e ora web tambe usa gas y acuerdo entre web Aruba NV y Eagle LNG ta di tal forma asina cu esey lo ta e solucion pa nos baha prijs di awa y coriente.